Caanṭha caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian hmaisabik ah min thiang thangṭhat um ko seh. Jesuh Khrih hi Pathian taktak a si maw asiloah nangmah le keimah bantuk minung sawhsawh dah a si ko timi kha kan rak langhter lai. Number one, vawlei ser hlan in zungzal in zungzal tiang a nungmi a sinak nih hin Pathian a sinak kha fiang tein a langhter. John a ngan pakhat a me pakhat ah kan hmuhmi cu vawlei ser hlan in bia cu a rak um cang i cu bia cu Pathian sinah khan a um i cu bia cu Pathian a si ee ti. Cu bia thawng cun zeizong vialte hi ser an si ee timi kha kan hmuh khawhmi a si. Cucu phundang in kan chim si ahcun hika in bia timi kha Jesuh Khrih kha a chim duhnak a si i phundang in kan vun chim a si ahcun vawlei ser hlan in Jesuh Khrih kha a rak um cang i cu Jesuh Khrih cu Pathian he khan an um i cu Jesuh cu Pathian amah Pathian hrimhrim kha a si. Cun vawlei le van vialte zeizong vialte hi amah Jesuh Khrih thawng cun ser an si ee tinak kha si. Cucaah ruangah cun hika Baibal nih hin fiang tein a langhtermi cu Jesuh Khrih hi nangmah le keimah bantuk minung men sawhsawh si loin zakhat zakhat ah Pathian a si timi kha fiang tein a langhter. Cun Johan a ngan Johan a ngan pariat a hme 53 in 57 tiang kan rel si ahcun fiang tein kan hmuhmi cu dah a si tiah cun Jesuh Khrih nih mipi kha rak cawnpiak cuahmah lio hna khan mipi chungin minung pakhat nih a hun i thawh i timi cu nangmah hi Abraham nak lianngan deuh mingan deuh ah maw na rel tiah a vun ti tikah khan Jesuh Khrih nih a lehmi cu Abraham a rak um hlan ah khan keimah hi ka rak um cang ee tiah fiang tein a lehmi kha kan hmuh. Cu nih cun fiang tein a langhtermi cu Jesuh Khrih cu Mary pachung a chuah hnu lawngah a ummi si loin zungzal in zungzal tiang a rak um cangmi vawlei ser hlan in a rak um cangmi a si kha fiang tein a langhter. Number two, amah Jesuh Khrih nih a chimmi bia hrimhrim nih khan Jesuh Khrih cu Pathian a sinak kha fiang tein a langhter. Jesuh Khrih kha voikhat cu an tlaih i tlangbawi sinah Israel tlangbawi sinah an hei kalpi lio ah khan Israel tlangbawi pa nih khan Jesuh Khrih cu a tho i nangmah cu Cungnung bik Pathian Fapa Messiah cu na si maw tiah a vun ti tikah khan Jesuh Khrih nih Aw ka si tiah fiangto tein a leh. Cun Matthai ngan 16 a me 16 cungah fiang tein kan hmuh rihmi cu a si tiah cun Jesuh Khrih nih a zultu 12 hna kha a thawh hna i keimah hi aho a si tiah dah nan ka ruah? Aho a si tiah dah nan ka ti tiah a vun hal hna tikah khan Simon Peter nih liklak tiah a dir i a lehmi cu Bawipa nangmah cu Cungnung bik Fapa Messiah kha na si ee tiah a vun ti tikah Jesuh Khrih nih aw ka si tiah Peter nih a chimmi bia a hmaannak kha Jesuh Khrih nih teilei ah khan a vun chim ṭhanmi zong kha kan hmuh. Cu nih cun fiang tein a langhtermi cu amah Jesuh Khrih nih zeitik hmanh ah keimah cu Pathian ka si ti kha a chim lo. Sihmanhsehlaw Mi nih an chim tikah a cohlan hnanak nih khan fiang tein a langhtermi cu Jesuh Khrih kha Messiah taktak, Pathian taktak a si timi kha fiang tein a lang ti kha vun chim ka duhmi si. Number three, thihnak tei in thlan chungin a thawhnak nih khan fiang tein Pathian fa a sinak kha a langhter. Jesuh Khrih nih a thih hlanah khan a zultu hna sinah a rak chimmi cu kei cu Rom ralkap nih an ka tlaih lai i an ka thah lai i thlan chungah an ka chiah lai i nithumnak ah ka tho ṭhan te lai timi kha fiang tein a rak chim ciami si. A bia bantukin a thih hnu a nithumnak ah khan nu hna nih khan a thlan ve in an va timh tikah a thlan ah an va kal tikah khan Jesuh Khrih ruak kha rak um ti lo. An thin a phang i khua an zoh cuahmah lio ah khan vancungmi kha an pawng ah rak dir i zei ruangah dah a nungmi cu a thimi hna lakah cun an kawl. Jesuh Khrih cu a tho ṭhan cang, hika hin um ti lo tiah an va ti hna. Kha tikah nu hna kha an kir i zultu hna kha an va chimh hna timi kha kan kan hmuhmi si. Khaka khan vun nolh ta ka duhmi cu khaka zawn ah khan Mary Magdalene lawng nih khan rak hmu sehlaw ah A si lai lo, a lih si ko lai ti zongah kan chim khawhmi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha thihnak in a thawh ṭhan hnuah khan Mary Magdalene sin lawng si loin zultu 12 hna sinah siseh, zultu minung 500 hna sinah siseh, voi tampi kha a rak i langhnak zong kha Baibal ah fiang tein kan hmuh khawhmi si. Cu nih cun fiang tein a langhtermi cu thihnak nih a tei lo i thihnak in a tho ṭhanmi Messiah Pathian fa, Pathian hrimhrim kha a si ko timi kha fiang tein ka hin kan hmuh khawhmi si. Kha vun tuak ve cu na law nangmah nih a dik lo lih a si timi kha fiang tein na theih komi kha thih ngamh nun ngamh in na dirpi in na ṭanpi ngam hnga maw ti kha hal kan duhmi hna si. Zultu 12 hna kha an dihlak tein martar in an thi dih. An tlaih hna i Jesuh Khrih thawngṭha na chim ti lai maw an ti tikah kan chim lai an ti thotho. Cu nih cun fiang tein a langhmi, a langhmi cu an mit hrimhrim in an rak hmu i an kut hrimhrim in an rak tonghmi a tho ṭhanmi Jesuh kha an i fiang tuk i mi nih a si lo an ti zongah khan thih tiang kha an rak dirpi ngamnak kha si. Cucaah ruangah cun dawtmi unau nu le pa hai mi cheukhat nih cun kan biakmi Bawipa Jesuh Khrih hi Pathian taktak a si lo, Messiah a si lo tiah an ti tikah hin lungphang in maw um sual lai u cih. Kan biakmi kan Pathian hi nangmah le keimah bantuk minung sawhsawh a si lo dah kaw Pathian a nungmi Pathian Fapa Messiah zungzal in zungzal tiang a nungmi Pathian a si ko ti kha tu caan ah vun chim ta ka duhmi si. Tu caan ah kan chim kan relmi vialte a theitu a theitu a ngaitu vialte kan ca Pathian in thluachuahnak kan piak piak ko seh. Amen.